buena gente, ¿cómo están? Soy Ich soy Ich y el día de hoy tendremos un video algo diferente. Hoy tendremos un poco de... Déjame correr este mensaje. Ahí está. Un poco de Meat Boy, Super Meat Boy. Digamos cómo va. Este es Meat Boy, ok. This is Bondage Girl. Ella ama Meat Boy. Ella y Meat Boy la ama a ella. Este es el perfecto Fetus. Nadie ama al Dr. Fetus. Y por eso Dr. Fetus te odia. Y a todos. Dr. Fetus odia a Meat Boy. ¿Casual? Tu mamá, muérete. Y por eso lo quiere vencer. Ay, y la secuestró. Ándate, muchacho. ¿Qué estás esperando? Exacto, ¿qué estás esperando? Super Meat Boy, ok. Super Meat Boy. Ya jugué algunos niveles, pero a ver qué tal. Ah, gente. Oh, por Dios. A ver. Como ven aquí ya desbloqueé a Commander Video de Trip Run. Pero como son los primeros niveles hay que utilizar mi juego. Conseguí poder jugarlo con el control del Xbox, es muy chido. Si no mal recuerdo que tenía que hacer esto. Ven. Canal. No sé por qué le quiero. Normalito ve la secuencia eso es lo más fácil. Aquí tengo por acá. ¡Óyeme! ¡No! ¡Ah! ¿Me quitan eso bien? ¡Ah! Me encargué a la computadora. No me voy a regresar por esa banda porque sí necesito las ondas. Me faltan ya cubres para desbloquear. Por cada banda desbloqueas un personaje, de hecho. Bueno, por cada 10 más o menos por uno así. ¡Ah! Eso es lo que más me molesta. ¡Oh! En el aire. Rayos. Acá.
miren, en este video empezamos el segundo mundo. Acá. ¡Ah! ¡Ah! Venga. Diablos. Acá, hay que escalar por acá. ¡Oh, no! Okay. Ah, caray. A ver. Wow, genial. Uy. Acá. Ay, ¿sabes qué? Lo dejar frente a la música porque está algo fuerte. Saben el copyright. Intento tener... ¡No! ¡Diablos! Necesito conseguir 10 banditas. Tengo 5, entonces me faltan. ¡Yeah! Acá. ¡No! Meat Boy. ¡Ah! ¡Diablos! Okay, no puedo. ¡Diablos! No. Está. No, ¿por qué? No. ¿Ah? No, diablos. ¿Por qué? Ahí está. Viene lo difícil. Uy. Está. ¡Ah! 6, venga. Ah, genial. Contámoslo. Corre, tú puedes. Espera. ¿Qué tanta gasolina? Hijo de tu momento, papá. ¿Qué? ¿Tu carro? Oh. ¡Ah! ¡No! ¡No! ¡Ah! ¡Diablos! ¡Ah! ¡No! ¡Corre! ¡No! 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 ¡Ah! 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 ¡No! Tú puedes. ¡Diablos! Acá. Ah. No, la primera parte es algo fácil, lo demás está bien difícil. Está.
¡Corre! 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 ¡Oh! ¡Diablos! ¡Ah! ¡No! Esto es muy enfadoso, ¿no creen? Ahorita que pase. Ya. Venga, por acá. Acá. Venga, mato todos esos. ¿Qué tiene la espalda? No, tiene chica bandita, no. Bueno, creo que es bandita. No sé si me podré ir por arriba. Ya ves. Y arriba que... ¡Ay! ¿Saben? Ya me estoy desesperando por esto, ¿eh? ¡Ah! No, no, hasta para allá. ¡Corre! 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 Ah. No, no me puedo ir para allá arriba. Ya lo sé. Ya. Ahora ya ni puedo pasar de aquí, no manchen. Acá. Venga. Ahí me consigo. Corre, corre, corre. Corre, chicos míos. Corre, mi boy. Corre. Como si no hubiera mañana. Corre. Ah. Esa. ¡No! ¡Ya iba a ganar! Bueno, creo. ¡Ah! ¡Corre! ¡Corre! Vamos a acabar antes de que... ¡Ah! Venga. ¡Ah! ¡No! ¡Espérate! ¡Ya me dolió el dedo! ¡Espérate! Lo chistoso de esto es de que cuanto más fuerte apretas el botón, más alto salta. ¡Ah, mi mano! ¡Ah! ¡Ah! ¡En tu cara! ¡En tu cara! ¡Púdrete! ¡Te maldigo! Sí. Digamos. Espera, ¿qué? ¡No! ¡Ojete! Todos los animales que mató, bueno, gracias a mí, pero ¿qué mató? No inventes. Ah, pobre niñita, perdón. No fue mi culpa. Ah, está llorando la niña dramática.
mamá! A ver. Tiempo. Mi algoritmo. Sí. Dar. ¿Un oscuro? Oh, a ver. Hagámoslo con Commander Video. Ajá. Tu mamá. Salieron notas. A ver. Tu mamá. Nada, ya. A ver, ¿cómo grito, ¡Vientos! ¿Qué? Me desespero muy rápido si no se han pegado. ¡Maldito! ¡Oh! ¡Te maldigo! ¿Igual? Por aquí es así. ¡No! ¡Tu mamá! Ahí está. Ahí está. No. Acá. Y una bandita. Ahí. ¡Casi! Era semilla. Ok. Tengo que llevar únicamente. Debo de subirme a... ¡No! ¡Quiero la banda! Más para... ¡No! Por aquí. No, un poquito más a la izquierda. Aquí. ¡Ah! Casi. No tan a la izquierda, claro. A ver, es así y luego así. No, espérate. Espérate, muchacho. Ya sabemos que eres de carne, pero no exageres. A ver. Ya sabes que no, queso. No, ya me cansé, ya. Voy a pasar el nivel y sin la bandita, ya me da igual así. No. Sion. Acá.
¡No! Aquí. Y, a ver, cambio personaje, Commander Vida. No. No, espérate. Estamos largo. Ajá. ¿Saben qué? Estaba mejor con Meat Boy. Ah, ya alcanzó la banda. Ok, ya está malo. Chico comando. Comando. A ver. Señor al mapa. Vamos a darnos un nivel. ¡No! Y acá. Queda. ¡No! ¡Ah! Ya me enfadé, ya. Aquí vamos a cortar. Si les gustó el video, denle like, suscríbanse, si no, pues gracias de todos modos. Yo creo que bueno, tengo otro video preparado, yo ya lo tengo preparado, es el de la historia del manga, que va a dar hincapié al video de la historia del anime. Entonces de ahí voy a tener 2 videos y voy a subir mi opinión sobre 3 animes que acabo de ver, que es Basquash, Kaneki que estoy viendo, ¿cuál otro? Oremonogatari, que lo voy a terminar antes de subir el video. ¿Cuál otro? Seiko no Kaiser, al queso. Gracias por ver el video. Nos vemos en la próxima. Bye.